Guys, benarkah menutup botol minuman dengan kain kemudian memberinya lem? Maka ketika ditekan akan menjadi slime seperti ini. Apakah ini real? Biarkan abang ini yang membuktikannya. Pertama, ia mewarnai minuman menjadi biru biar keren. Selanjutnya mulai menutup dengan kain. Setelah itu menuangkan lem di atasnya. Kemudian mulailah membuktikannya. Tapi sebelum lanjut, di antara kedua bendera ini, kalian pilih mana guys? Palestina atau Israel? Jawab di kolom komentar, lalu klik like dan subscribe. Dan wah, mengejutkan, ternyata beneran menggumpal airnya dong menjadi slime seperti ini. Wah, gokil guys.